الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki nou fer so hamd, nou fer eloz pou li, Allah Rabbul Alamin. Nou rod proteksion avek li subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li anvway lape e benediksion lor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn reini nou isi la, finn reini nou pou nou gagn lokazion pou nou ekout konsernan so parol subhanahu wa ta'ala. E touzour avek Souratul Anfal, enn de bann rar soura ki bann dimoun donn zot letan a sa soura la. Alhamdulillah, nou kapav dir ki pou bann houfaz, zot donn sa soura la letan parey kouma zot donn tou bann lezot soura. Parski pou aprann, pou fer hifz, ou aprann tou. Ou pa kapav dir mo enn hafiz Quran, me selman mo swazir de trwa soura dan Quran pou pa aprann. Donk pa kapav sot li la. Se enn soura ki dan Tarawih, dan Ramadan, li gagn letan parey kouma tou bann lezot soura gagn letan. Ankor enn fwa, kifer pa pou kapav ena enn Quran konplet si nou finn anlev sa bann soura la. Me malerezman, dan pas letan avek li, dan reflesi lor sa bann soura la, dan medite lor sa bann soura la, dan fer zefor pou konpran sa bann soura la, la malerezman ena enn mank. La sa soura la, par exanp, Souratul Anfal, li pa gagn mem latansion ki bann lezot soura gagne. Kifer? Parski dapre rezonnman lespri de sertin bann insan, nou'nn al fer sa diferans la ant sa soura la avek bann lezot. Alhamdulillah, nou pe gagn lokazion pou nou zwenn e nou kontign explikasion de sa soura la apartir ayat nimero 2. Alhamdulillah, nou katriem rankont pou nou koumans deziem aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Nou ti pas enn ti bout. Sertennman, bann selwi ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, sertennman, bann selwi ki ena iman. La, tou bann dimoun ki nou apel nou bann mu'min, nou zorey bizin ouver, nou anvi kone ki Allah Rabbul Alamin pe dir konsernan bann selwi ki ena iman. Sertennman, bann selwi ki ena iman, se nou sa. Nou sipoze konserne par sa. Nou sipoze pe anvi konpran ki pe dir konsernan sa kiksoz la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan sa bann selwi ki ena iman, إذا ذكر الله, kan fer zot rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki ena iman, an premie, Allah Rabbul Alamin finn kalifie sa bann dimoun la kom bann selwi ki ena iman, kom bann selwi ki konn Allah subhanahu wa ta'ala, kom bann selwi ki kan ou pe koz Allah subhanahu wa ta'ala avek li, li pa pe pran sa alalezer. Li pe donn sa kiksoz la so valer ki ena, ki fer li kone sa se pa enn rapel normal, sa se enn rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin pe dir konsernan sa bann la, "Wajilat qulubuhum." Al-wajl huwa al-khawf. Al-wajl, se ki ete sa? Wajilat, ki arive? Al-wajl, enn de so bann signifikasion, se al-khawf, se lafreyer. Bann selwi ki ena iman, sertennman bann selwi ki ena iman, se bann selwi ki kan ou fer li rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, ki ou trouve? Wajilat qulubuhum. So leker a linteryer de li, li gagn enn khawf, li gagn enn freyer. Kouma ou koz Allah subhanahu wa ta'ala avek li, so leta despri sanze. Kifer? Parski la ou'nn tir li dan lemateryel, dan sa dunya la, ou'nn fer li rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn selwi ki ena iman, kan ou dir li, "Ittaqillah," kan ou koz avek enn selwi ki ena iman, ou dir li ena taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, ou fer li rapel konsernan lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la otomatikman, lefe ki sa bizin ena lor li, se kwa? Se li aret sa kiksoz ki li pe fer la e li al gete vremem kifer finn dir mwa pou ittaqillah, ki mo pe fer? Si li trouve ki non, pena okenn rezon, sa ki mo pe fer bon, pena problem, li kontigne. Si al trouve ki vreman sa ki mo ti pe fer pa bon, samem li fer mwa rapel konsernan taqwa Allah, li arete. Me omwin la, kan li'nn tann sa, so premie reaksion se kwa? So premie reaksion se arete, al get enn ti kout. Parski la, li'nn fer mwa rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Gete si sa ki mo pe fer la, li konform a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Donk, pena problem, mo kontigne. Azordi, kouma ou dir avek enn kikenn, "Ittaqillah," repons ki ou gagne, "To tro kone twa. To konn dan mo leker ki ena. To kone ki mo pena taqwa pou Allah." Pa dir pena la. Pe dir sa ki deza ena la, azout lor la. Kisannla inn koz koze pena la? Kan dir avek enn kikenn, "Ittaqillah," eski ou'nn dir li, "Ey, to kone, to pena taqwa la, hein, aster to bizin koumans ena taqwa," tousala inn dir li la? Kifer li konpran sa kantite la, li? Zis inn fer rapel dan sa kiksoz la, la, pou sa moman la, aret enn ti kout, mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Les lapanse pou Allah subhanahu wa ta'ala regle sa ki to pe fer. Si to deza pe fer bon, to kontigne e to vinn pli ardan, pli ferm dan sa bon ki to pe fer la, parski to'nn rapel Allah. Si sa ki to pe fer la ena dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ladan, to'nn gagn enn lokazion pou retrakte, pou korize, pou refer, pou retourn twa ver taqwa Allah, ver le chemin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ki relasion ena la ant sa morso la, sa aya la, ek sa ki ti vinn avan? Allah subhanahu wa ta'ala, kan ti adres avek sa bann mu'min la, bann ki ti pe poz kestion, "Yas'alunaka anil anfal." Pou sa bann ki ti pe poz kestion konsernan al-anfal, Allah subhanahu wa ta'ala reponn. Allah subhanahu wa ta'ala inn koz avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, se kwa sa? Kan inn gagn repons depi Allah subhanahu wa ta'ala, se enn parmi zikrullah. Inn fer zot rapel, la dan sa issue la, la, mazinn lord Allah subhanahu wa ta'ala. La lor sa issue la, mazine ki desizion ki Allah Rabbul Alamin pe fer zot kone ki zot bizin baz lor la. Zot bizin soumet zot mem a sa desizion la. Donk, letan bann selwi ki ena iman tann Allah inn dir sa. Ki arive? Wajilat qulubuhum. Sa fer so, pa limem, bann manm lekor, enn lot sa, pli lwin ki sa, alinteryer, depi so leker, sa khawf la sorti. E definitivman, si ena sa frayer la, depi alinteryer, li pou kontrol sak manm de sa lekor la pou reflekte de sa frayer. Si sa leker la pe tranble avek sa khawf la alinteryer, li pou ena lefe lor sak manm lekor de sa personn la. E sa se enn karakteristik parmi bann karakteristik de bann selwi ki ena iman. Bann selwi ki ena iman, zot bizin reazir koumsa. Zot kapav bann ki ti fek pe lager avan ler. Zot ti dan bann batay avan. Sete bann solid sa. Bann ki'nn gagn lager. Bann ki zot ariv dan nivo ki zot ti pe koumans al diskit konsernan al-anfal, konsernan bann bitin. Kan enn dimoun pe ale pou diskite, li kontan pou so pozision. Ou pa diskite kan ou pena pwin. Ou pa diskite kan ou pou al perdi. Kan ou'nn pran pozision pou ou kapav diskite, pou ou kapav rod ou drwa, vedir la fode ou pe santi ou for la. Me anplas kouma tann konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, enn sel kout bliye tousala la. Enn sel kout tousa lafors la fini. Kifer? Parski sa se karakteristik de bann selwi ki ena iman. Karakteristik de bann selwi ki vreman finn konpran ki sa iman la, ki li demande depi enn mu'min vreman kouma li bizin reazir, ki lefe de sa iman la bizin ena lor li. Donk, bann mufassirin, zot kontign, zot explike. Zot dir, be sa ki, se kwa, se ki iman ki pe koze la? Se imanul asl, lorizinn de iman, ouswa sa iman ki ogmante e ki diminie la. Iman, zot dir, li qismain, li an de parti. Iman de baz, sa li enn sel kalite. Amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, pa kapav ou amenn iman bien lor Allah subhanahu wa ta'ala, ouswa ou amenn iman pa tro bien lor Allah subhanahu wa ta'ala. Pa sa ki pe koze la. Aslul iman, enn kiksoz. Isi pe koz konsernan kamalul iman. Pou konplet sa iman la, pou anbelir sa iman la. Aslul iman, enn kiksoz. E dan aslul iman, nou tou bizin parey. Nou tou bizin konn li kouma li ete e ena li kouma li bizin ete. Ou pa pou kapav dir non, be iman monte bese, zordi mo pou amenn iman lor de liv parmi bann liv Allah subhanahu wa ta'ala, pli tar mo pou amenn iman lor enn trwaziem. Dousman, dousman, lerla mo pou amenn iman lor enn katriem. Bizin amenn iman lor bann malaika, wi. Ena enn bann ki Allah inn sit zot dan Quran, mo amenn iman lor sa bann la. Bann lezot malaika ki Allah inn koze dan bann hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou konsernan zot, sa bann la, non, pa tro krwar lor zot sa. Sa pli tar, si mo zwenn ar zot, enn zour mo trouve, lerla mo va amenn iman lor sa bann la. Sa enn lot sa. Amenn iman lor bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone konsernan bann pilie de nou iman. Amenn iman lor bann profet, wi, amenn iman lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann lezot profet avan, sa mo pa kone mwa vremem, zot ti vini, zot pa ti vini, kouma zot ti ete, sa, be, mem nou pa tro krwar ladan, be pa fer nanye pou aster la. Sa pena sa. Sa se aslul iman, pena. Kan inn dir ou bizin amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, enn sel kout ou aprann, ou kone, ou amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Amenn iman lor bann malaika antie. Tou saki finn dir konsernan zot, nou krwar. Pa aster, fode mwa al fer bann tes, fode mwa al fer bann kalkil, fode mo trouv kiksoz ki adapte avek mo lozik, lerla mwa mo pou dir, sa koumsa li marse, wi, sa mo kapav krwar. Ouswa la non, si dime lasians inn resi prouv enn de sa bann kiksoz la, lerla mo pou kapav aksepte. Pena sa dan aslul iman. Me isi ki iman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koze la, pe koz kamalul iman. Asl la tou dimoun ena. Samem bann momin ki Allah Rabbul Alamin pe koze la la, aslul iman, pou ki apel zot momin, bizin ena sa baz la. Si napena sa baz la, lapelasion de momin napa pou ena, napa tini. Eski Allah subhanahu wa ta'ala pou apel momin enn kikenn ki pankor ena iman? Enn kikenn ki pankor kone kouma bizin fer pou amenn iman, li gagn lapelasion de enn momin? Enn kikenn ki pa konn bann kondision de so iman, eski li pou gagn lapelasion de enn momin? Enn kikenn ki pa'nn konn bann limit ki atase avek sa iman la, eski li pou gagn lapelasion de enn momin? Enn kikenn ki pa'nn konn bann limit ki atase avek sa iman la, enn kikenn ki pa'nn kone ki kiksoz kapav tir li andeor, fer li perdi sa iman la, li kontign gagn tit momin? Me si inn arive, li fini komet sa bann kiksoz la, so tit momin pou reste? Sa baz, napa vinn zwe avek sa. Aster bazan apartir de la, pou kontign ranforsi sa iman la, pou kontign azoute ankor lor sa iman la. Me ki pou bizin azoute? Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Ya ayyuhalladhina amanu aminu billah." O bann selwi ki ena iman, amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. O bann selwi ki ena iman, iman kwa? Iman de baz. Kontign ranforsi sa iman la avek ankor bann lezot kiksoz. Ena ankor bann taat, bann lobeisans a Allah subhanahu wa ta'ala. Ena ankor bann akt de ibada, d'adorasion ki ou kapav kontign fer pou ou kranponn lor sa pozision la, pou ou ranforsi sa iman. E enn de sa bann kiksoz la, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou isi la. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Kan bann ayat d'Allah subhanahu wa ta'ala pe et resite a li, ki arive, sa ogmant so iman. زادتهم إيمانا. Sa ogmant sa iman ki li deza ena. Iman deza la, iman deza prezan, iman pe et ranforsi, iman pe monte dan form de bann daraja. Iman pe koumans pran lasiz, pe koumans et ranforsi. E si napena sa bann proteksion la, letan bann move aksion pou koumans ronze, pou koumans manze, li pou al manz direk depi dan aslul iman. Se la nou pe batir bann miray de proteksion alantour de sa iman de baz la, pe met ankor bann baraz, ankor bann proteksion. Sa Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan زادتهم إيمانا. La zot pe koumans koz konsernan pou zot iman pe ogmante. Kouma tann resitasion konsernan parol Allah subhanahu wa ta'ala. Isi la, kan inn koz konsernan seki Allah Rabbul Alamin finn dir, قل الأنفال لله والرسول. Zot tann sa, إذا تليت عليهم آياتنا, kan ayatullah pe et resite a zot, sa pa fer zot dir, "Eh, gaspiyaz sa. Ki tou sa ki'nn fer la, se nanye pa pou gagn ladan la?" Non, se pa sa. Kouma pe tann dir, lord pe vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, otomatikman iman inn fini koumans ogmante dan zot. Kifer? Parski mu'min, otomatikman, kouma li tann sa, li et absorbe par sa, li atire par sa. Ayatullah, pe koz konsernan ayatullah a enn mu'min. Si koz ayatullah avek nou, nou napa reazir, nou bizin poz kestion lor daraja de nou iman. Kan pe koz ayatullah a enn mu'min, ki ti bizin pe paret? Ti bizin ena latirans, li pe atire, li pe vinn ver sa. Ou koz ayatullah avek enn mu'min, li sove ale. Ou koz ayatullah avek enn mu'min, li rebele. Li montre ou li pli konn sa ayat la ki ou, li pli konpran li ki ou, li fini kone kot sa ti ete, ki sa ti ete, sa pa aplik pou li. Li koumans ziz ou par rapor a sa ki ou finn fer. To pe deklar tro kone, to tro sanze, to mem to ti koumsa, to mem to pa ti fer sa. Sa reaksion de enn mu'min, kan ou pe dir li, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir tel e tel kiksoz. Eski kapav ena sa tip de reaksion la depi enn mu'min? Me letan nou gete azordi, ki nou trouve? Pli souvan, kan met enn ayat Koran devan enn kikenn, malerezman, reaksion pli probab pou gagne se kwa? Akseptasion ouswa rebelion. Ein, sa pa dan tel lepok sa, ein, sa pa pou sennla sa, ein, sa ti pou tel plas sa, ein, sa, tou kalite exkiz, pretex ou gagne. Pou ki zafer? Pou pa aksepte sa ki inn dir dan sa ayat la. Reaksion de enn mu'min se kwa? Kouma li tann sa, li, so iman manifeste dan li. Mem li pa pe kapav met li an pratik, li ferm so labous, li res trankil. Li akiz lekou, samem sa lafreyer a linteryer de li manifeste la, la. Li rekonet li pa'nn kapav fer. Me li aksepte ki li ti bizin fer. Pa pe kapav. Ena febles, ena problem. Avek sa mantalite la, so iman ogmante e li ti pou gagn lakapasite pou li resi fer kiksoz la. Me kan ou koumans par rebele mem kont sa, ki ou pe atann? Ou pe atann dime ou pou resi sanze? Ou pe atann dime ou pou kapav met sa kiksoz la an pratik? Ou'nn fini met ou dan pozision de pa dakor. Ou'nn fini montre ki kalite ki ti bizin ena dan ou antan ki enn mu'min, napa ena sa, pa sa ki'nn reflekte. وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا. Sa ogmant sa iman ki ena dan li. Sa fer sa iman la manifeste. وعلى ربهم يتوكلون. وعلى ربهم, e lor so Rab, li finn plas so tawakkul, li finn plas so depandans konplet lor Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min, kan li tann ayatuhu, kan li finn tann ayatullah subhanahu wa ta'ala, iman ogmante. Next step, lot etap ki vini kan iman finn ogmante, se kwa? Mo kit tou akoz Allah subhanahu wa ta'ala, e mo sir e sertin, kan mo finn kit tou akoz Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa ki mo pou rekolte, mo pou gagne pli devan, se khayr, se sa ki dibien, sa ki bon pou mwa. Lor so Rab, yatawakkalun, li finn plas so tawakkul, li finn plas so depandans lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ki fer dimoun la lager, ki fer dimoun la rebele, ki fer dimoun la pa dakor, ki fer? Parski li pe panse, si mo pou al dakor avek sa la, e mo'nn abes mwa devan li la. Enn de bann rezon. Si mo al dakor avek sa ki li'nn dir la, mo pas pou enn perdan devan li la. Si mo al dakor avek sa ki li'nn dir, sa plezir, sa zwisans ou sa kiksoz ki mo ti pe gagne la, mo perdi li la. Parski mo ti pe fer sa, pe dir mwa napa fer. Ouswa mo pa ti pe fer enn kiksoz, pe dir mwa, Allah inn dir to bizin fer. Ki pou arive la? Mo pou al gagn problem la. Mo bizin fer kiksoz ki mo pa ti pe anvi, mo pa ti pe kontan. Ouswa mo bizin aret fer kiksoz ki mo ti kontan, ki mwa mo ti pe krwar ki ena dibien pou mwa ladan. Ki mo ti pe atann ki pli devan mo pou rekolte bann kiksoz depi sa ki mo pe fer. Sa bann la inn vinn dir mwa pa fer. Mo pe anvi al aranz enn lakaz. Mo'nn desid pou al pran loan pou al aranz sa. La mo ti pou ena enn ti kwin pou mwa. Mo ti pou ena enn lakaz pou mo bann zanfan. Dime si mo'nn ferm lizie, mo'nn ale, bann la kapav ena enn ti kwin, enn ti zafer pou zot. Mo pe atann pou gagn benefis de sa kiksoz la. Me sa bann la, nanye zot pa pou fer pou mwa zot. Zot pa pou donn mwa enn koudme, zot pa pou pret mwa kas, zot pa pou nanye zot. Se pa zot pe dir mwa lintere haram. Mo agase. Mo agase, kifer inn bizin vinn dir mwa sa la? Si ou ti kapav fer kiksoz pou mwa, ou vinn dir mwa lerla, mo ti kapav get enn kou, sipa mo pou dakor. Ou nanye ou pa pou fer. Si ou vinn dimann ou kas, ou pa pou prete ou. Me selman ou pe dir Allah inn dir sa haram. E wi, Allah inn dir sa haram. Allah pa'nn dir ou si ou kapav pret li, lerla ou dir li, li haram. Si ou pa kapav pret li, pa dir non. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone ki sa aksion la, ou pe deklar lager avek Allah ek so Rasoul. Donk, insan ki gete li, li kalkile, be vedir la, si mo pa pran sa la, mo pa pou ena lakaz, mo pa pou gagn sa la, ki mo pou fer de sa ler la la? Reaksion de enn mu'min de sa ler la, وعلى ربهم يتوكلون. Kan li'nn tann sa, li ti dan bor presipis, li pe al nwaye dan sa pese ki apel riba, lintere. Li'nn gagn lokazion. Lokazion de kwa? تليت عليهم آياته. Finn resit a li bann ayat de so Rab. Ki li ti bizin fer? Li ti bizin fer parey kouma bann mu'min fer. Ki bann mu'min fer dan sa ler la? زادتهم إيمانا. Sa iman ki ti vinn feb, ti pe fer li al tom dan presipis, al plonz dan lintere, sa iman la bizin renouvle, li sanze, li bous, li monte enn kou. Li tini, li kale, mo pa pou rant ladan mwa, en. Ki pou arive dime? وعلى ربهم يتوكلون. Sa ki pou ariv mwa taler, dime, pli tar, sa mo kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin pa'nn donn mwa lakantite ki mo ena, ki mo kapav al aste later, al mont lakaz. Pa'nn donn mwa. Me samem Allah, li finn garanti mwa mo rizk. Donk, وعلى ربهم يتوكلون. Aret tou, met tou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala e met sa konfians e sa depandans la konpletman, totalman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kalite de ki bann? Kalite de bann selwi ki ena iman. Kan li fer sa, tout form de trankilite ki bizin ena, li santi li zwir de sa bann trankilite la. Li pa ankor kone la, li. Li pa ankor kone ki malad latet pou ena lafin di mwa, letan bann la pou koumans koup dan so kas pou ranbours sa lintere la. Li pa ankor kone li, ki arive si li perdi sa plas travay la e li nepli kapav kontign ranbours sa det la. Li pa ankor kone li, letan det ek so lintere koumans akimile, letan li nepli kone ki li pou fer aster, kouma li pou sort ladan. Li pa ankor konn tousala li. Si li ti met so tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, li ti pou gagn latrankilite ki bizin. Get dan ki ler, dan ki plas Allah Rabbul Alamin pe dir sa la. Pe koz sa avek sa bann selwi ki ti pe poz kestion konsernan Al-Anfal, answit li vinn enn leson pou nou tou, pou toultan, tou lepok. Parski nou, kot nou pou al poz kestion konsernan Anfal, nou? Dan nou diksioner, pena sa mo la. Pena lager, pena bitin, pena nanye, pena tousala. Kot sa pou vini? Me sa bann ayat la ki pou fer sa la. Omwin, si nou pa'nn servi li la konsernan sa, servi li dan bann lezot kiksoz. Kan pe koz karakteristik de bann selwi ki ena iman, omwin nou esey sitie nou, kot nou pozisionn nou dan sa ekwasion la, la. Eski nou pe trouv sa bann kiksoz la reflekte lor nou dan bann ler ki sa bann kiksoz la pe vini? Kan pe fer rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, nou abitie gagn traka. Ena sa xawf la ki devlope dan nou. Kan nou tann konsernan ayatullah, bann ayat, bann verse depi Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou tann sa bann kiksoz la, sa abitie fer lefe lor nou. Nou abitie santi ki la mo pe santi momem enn tipe pli for dan kote iman. Eski kan sa bann kiksoz la finn pas lor mwa, mo'nn rapel konsernan at-tawakkul ki ti bizin ena lor Allah subhanahu wa ta'ala? E par kont, Allah Rabbul Alamin finn met tou sa bann kiksoz la atase kom bann kondision pou bann selwi ki ena iman. E pa zis isi dan Souratul Anfal ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan sa lafreyer ki enn mu'min bizin ena kan li tann konsernan sa bann kiksoz la. Pa zis isi sa. Sinon, lerla, li ti pou vinn enn exkiz. Sa inn dir zis pou sa bann ki ti poz kestion pou Anfal, lerla li vinn zis pou zot tousel. Me non, li an zeneral, e ena bann lezot plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer rapel konsernan sa mem kiksoz. Kom par exanp, dan Souratul Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa bashshiril mukhbitin." Anons bann mukhbitin. Ki sa bann la sa? Bann mukhbitin, se bann selwi ki finn soumet zot totalman a Allah subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki finn imilie zot devan Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki inb devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Bann mukhbitin, se bann ki kan fer zot rapel konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, parey, wajilat qulubuhum, zot leker gagn sa lafreyer la parey. Enn selwi ki finn soumet li a Allah subhanahu wa ta'ala, enn selwi ki inb e finn imilie li devan so Rab subhanahu, lafreyer la parey. Enn selwi ki finn soumet li a Allah subhanahu wa ta'ala, enn selwi ki inb e finn imilie li devan so Rab subhanahu wa ta'ala, ki swiv bann lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn done, sa bann selwi la, kouma ou koz Allah avek li, sa fer lefe direk lor leker. Wajilat qulubuhum. Sa bann selwi ki kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Bann selwi ki gagn itminan dan zot leker. Kan? Avek ki zafer? Avek zikrullah, kan fer zot rapel, kan ena le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, zot leker gagn trankilite. Pena okenn laparey ki pou kapav teste dan leker andan ki pe paret. Pena nanye ki kapav fer nou kone si pa vreman mwa mo enn selwi ki ena iman ouswa non. Me kouma mo kapav teste sa? Parski mo bizin konn sa, parski si napena sa la, mo riske fel devan Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, mo bizin ena enn mwayin pou konn sa kiksoz la. So mwayin se kwa? So mwayin, get enn tigit, ki lefe zikrullah ena lor sa leker la. Ki lefe kan mo tann bann ayat Quran, ki lefe sa ena lor sa leker la. Ki lefe ena kan pe dir Allah subhanahu wa ta'ala inn dir sa, inn dir fer sa ou inn dir napa fer sa. Ki lefe eski sa ena lor mo leker? Sa mem mezir la la, sa mem termomet ki pou kapav gagn tanperatir sa iman la. Avek sa mem pou kapav konn enn tigit ki nivo de sa iman la. Eski sa bann kiksoz la, li pe fer lefe la ouswa li pa pe fer? Si pou mwa, ayatullah, inn mete zis pou gagn barakat dan travay sa. Vedir mwa, mo alim li, mo met li zwe, mo fer mo travay, mo met mo dialog ar mo bann klian, mo fer tou mo bann zafer, tou normal pou mwa. Selman inn met ayat Quran la zwe, ki fer? Inn tann dir si met sa zwe, gagn barakat dan travay. Ki lefe sa ena lor leker? Pena. Kouma li pou ena lefe? Ekoute, pa pe ekoute. Si mo ena enn latitid koumsa vizavi avek parol Allah subhanahu wa ta'ala, lerla mo bizin poz mwa kestion. Lerla mo koumans gagn traka, daraja, nivo iman ki ete. La, ou kone, kan ou tann sa, ou pa konpran. Si dimoun ki pe lir la, li mo tann so lavwa vinn gro, on dire li pe plore. Kan mwa osi mo pou gagn tigit tris, mo pou anvi plore. Kouma mo pou kone, ou pa konpran. Enn exkiz sa, enn rezon sa. Pa konpran la ki ete sa. Kisannla kan li ti ne, ti baba isi, ti konpran tou sa ki li kone ziska ler la? Kisannla kan li ti ne, ti baba, li ti konpran angle, franse? Li ti konpran kreol, kisannla ti konpran? Tousala se bann kiksoz ki finn aprann sa. Akoz sa, zordi, li konpran sa bann kiksoz la, li konn sa bann kiksoz la. Me ki kiksoz ki anpes nou pou nou konpran parol Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou fer zefor pou nou konpran sa, pou ki dan ninport ki moman, kan nou tann ayatuhu, so bann ayat, bann ayat Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki sa li fer lefe ki bizin ena lor nou, nou gagn mesaz ki ena ladan. Ki fer? Kan pe dir isi, tilawat de sa bann ayat la. Pa sinpleman atraver lavwa qari, lerla nou pou gagn sa, non. Pe dir nou kan sa bann ayat la pe et resite a nou, ve dir nou pe gagn so bann mesaz, nou pe konpran ki ena ladan. Sa ki ve dir la. Sa plore san konpran la, enn lot zafer sa. Me sa plore ki plore avek konpreansion la, sa enn lot kiksoz, sa enn lot daraja. E sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met lanfaz isi pou fer nou rapel. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met tou sa bann ayat la, li finn met tou sa bann rapel la, pou ki sa kapav ena lefe lor nou leker. Wa ala rabbihim, e sa bann dimoun la, sa bann mu'min la, lor Allah subhanahu wa ta'ala, yatawakkalun, zot finn met zot konfians, zot depandans konplet lor li subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun. Deskripsion de ki bann? De bann selwi ki ena iman. Ki deskripsion ki Allah Rabbul Alamin finn mete ankor? Alhamdulillah, nou trap li, malgre ki nou res bien tigit letan, parski sa se enn kiksoz ki, alhamdulillah, pa premie fwa ki nou pou tande la. Ki zafer? Allah subhanahu wa ta'ala ve dir, alladhina, bann selwi, yuqimuna as-salat, ki zot etabli as-salat, zot fer iqamatus salat, wa mimma razaqnahum, e dan bann kiksoz ki nou finn donn zot dan form de rizk, yunfiqun, zot depanse depi sa. Alhamdulillah, iqamatus salat finn deza explike plizier fwa. Me touzour, enn ti lanfaz nou mete. Pa'nn dir ada'us salat. Pa'nn dir bann ki fer namaz la. Inn dir bann ki etabli e fer iqamatus salat. E dan definision de iqamatus salat, se kwa? Se pa sinpleman mo'nn fer namaz, non. Mo'nn met tou bann institision ki bizin ena pou ki salat li et fe. Si bizin ena enn lekol, enn madrasa pou explik sa, mo'nn met li dibout, form parti dan iqamatus salat. Pa kapav dir, wi, inn dir tou dimoun bizin fer namaz, sa pa dimoun la pa kone, pa'nn montre li. Si sa enn parti ladan bizin ena sa, donk li rant dan iqamatus salat. Si bizin ena bann fasilite, enn dimoun li la, li dir, "Oh, mo konn fer namaz, mo anvi fer namaz, mo kone ki namaz faraz bizin fer, me pena, pa kapav fer. Plas kot mo ete, pa kapav. Ouswa sitiasion kot mo ete, bann la pe anpes mwa fer, mo pa pe kapav fer. Mo pe et prive de sa." Kouma ou fer? Dan iqamatus salat, li inkli tou sa bann obstak, bann baraz ki ena ki pe anpes salat et fe, li bizin et anleve. bizin met tou fasilite ki ena pou ki swalat li kapav fer, et fer. La, si dimoun la pa fer, vedir li par limem, li pa pe fer. Li pa pou gagn drwa dir, "Non, abe pa ti ena sa, pa ti ena," non, tou ti ena. Twa, to pa ti le fer. Trwaziem kiksoz, bizin veye ki dan ler swalat, ki swalat pe et fe. Sa li form parti osi dan iqamat salat. Pa dir get sa, mo'nn fini dir mwa, hein, aster zot fer li bon, zot pa fer li bon. Non. Iqamat salat, bizin veye ki dan sa ler la, swalat pe et fe. Pase dir dimoun travay ferme la, ler swalat la. Al-Hisba. Parey kouma lapolis vey no entry, li vey robo, nou, nou bann lapolis bizin vey swalat. Si swalat pa pe et fe dan ler ki li ti bizin et fe, nou lapolis pran sanksion kont sa. Sa se travay de kwa? Iqamat salat. La ou'nn fer, ou'nn pran travay la serye la. Pa sinpleman ou dir, "Get sa, nou'nn fini dir nou." Allah pa'nn dir ou dir dimoun fer namaz li. Ni li'nn dir ou fer namaz li. E pa enn plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi lemo, "Wa aqimus salat." Pa enn plas sa. Boukou plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa lord la. Eski Allah Rabbul Alamin, naouz billah, finn mal servi kit mo ladan la? Ti bizin dir sa, naouz billah, inn al dir lot mo la? Inn met sa mo la parski sa ki bizin fer la. Sa kiksoz la ki bizin ena. Me malerezman, kot li ete? Kot sa lotorite ki la, ki kapav dir, vwala, nou ena deskripsion, explikasion swalat, inn fini fer o nivo edikatif. Tou bann fasilite pou swalat, li prezan partou kot ou ete, ou pena okenn problem. Pena personn ki pe met bann fardo lor ou dan ler swalat pou anpes ou, pou priv ou de sa. E avek tou sa bann fasilite la, nou pe sirveye. Si ler swalat, swalat pa pe et etabli, pa pe et fe, ena bann sanksion ki ena pou pran, pou ki sa kiksoz la, li fer bien kouma bizin. Kot li ete? La pou dir, non, get sa bann, to lib twa, to gete twa, bann enn de, non, pa sa la. Koumsa ki ti bizin ete. La, si ou pe resi tras trase, ou pe fer ou sink fwa namaz par zour la, sa pe trase sa. Ena enn diferans ant sa trase la avek iqamatus salat. De zafer diferan sa. Pankor ariv lor daraja de iqamatus salat. Pankor arive la. Ankor lor nivo de pe fer. Pe dir fer. Me iqamatus salat, kouma li bizin ete, pankor arive. E Allah Rabbul Alamin, sa lord la ki finn done. Ki vedir, malgre avek nou sink fwa swalat par zour, nou ankor ena enn responsabilite vizavi de lobligasion de wa aqimus salat. Tansion, panse, mo'nn fini fer tou le sink namaz, mo'nn fini, sa pe pankor sa pe la. Pankor sa pe. Responsabilite. Nou pa dir ki vedir ou sink namaz ou ankor zero, non. Nou pe dir ki ou pankor konplet sa obligasion ki Allah finn met lor ou la. Ou'nn fer enn parti ladan, ou pankor konplet li. E enn vre mu'min, kamilul iman, seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir la la, se sa selwi ki, wa yuqimuna salat. Zot, zot fer iqamatus salat, zot. Zot etablir as-salat, zot pa sinpleman inn fer as-salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, e dan seki zot gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala kom rizk, zot depans depi sa. Zot pa atann kan mo pou gagn anplis, lerla mo pou depanse. Non, dan sa ki zot gagne, zot ena, zot resevwar, depi sa mem, dan ninport ki zafer ki Allah finn donn zot kom rizk, zot depans ladan. Larzan, letan, lasante, kouraz, tou sa ki inn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala dan form de rizk, Bann moumin, li tir ladan, li depanse. Pa'nn koz boukou, pa'nn koz tigit. Mem si li'nn gagn tigit, moumin, dan sa tigit ki li'nn gagne la, li trouv pou tire ladan pou depanse. Sa se kalite, parmi bann kalite de bann selwi ki ena iman. Sa sete aya 2 e 3 dan Souratul Anfal. Bon, nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala, avan pou koz sa bann gro, gro issue la, la, Allah Rabbul Alamin pe ranforsi sa moumin la. Sa bann ki pou reysi akonplir sa bann gran tas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor zot la, se ki bann sa? Se bann ki finn fer vre prev de iman ki bizin ena, kouma bizin ena, se sa bann la ki pou kapav pli devan akonplir sa bann gran tas nob, e mem ena defwa pe paret kom bann mirak, bann aksion inposib, me bann la finn reysi. Kifer? Parski zot finn pas lor sa baz de iman la, e zot finn konpran sa kiksoz la, zot finn ranforsi lor sa bann pwin la. Sa se tarbiya ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer avek bann selwi ki pou vann tou avek Allah subhanahu wa ta'ala e pou al rod al-jannah an retour. Se sa ki pe vini devan la. Souratul Anfal avek Sourat At-Tawbah, sa bann kiksoz la, la. Detas ou avek tou, koupe avek tou, remet tou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki bann ki pou kapav fer sa? Sot deor dan lari, de kriye koumsa, gagn ta dimoun sa? Ena enn tarbiya, ena enn formasion ki bizin fer pou kapav gagn sa bann kalite dimoun la. E kisannla ki pli konn fer sa formasion la? Se Allah subhanahu wa ta'ala, se li Rabbul Alamin, ki finn met bann kiksoz ki bizin pou kapav prepar sa bann kalite dimoun la. Donk, bann frer, bann ser, swiv formasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, e inshallah, les nou vinn sa bann vre moumin, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dekrir, e nou vinn sa bann selwi ki pou kapav antreprann tou sa bann pa ki pe vini pli devan la, afin ki nou retrouv nou dan sa kategori de bann dimoun la, e nou gagn bann benefis e bann rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet bann ki pou elans zot dan sa kiksoz la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.